Bâdâ orèng ta' tao abhâjâng, bân abhâjâng bân pèra' Idul Fitri bân Idul Adha. Taonan, rè. Sataon du kalè, ro. Idul Fitri bân Idul Adha. Apasa ta' apasa? Kèng Idul Fitri noro' abhâjâng. Dhing-kèdhingnga mon abhâjâng nèng Idul Fitri, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karena takbir. Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Andi' ana', bâ, bân binèna. Adhâni, Pak. Pak, takbir. Allahu Akbar, Allah. Jhâ' rèng ta' ngèdhing adzan. Dhing-kèdhingnga takbir manono. Jhâ' rèng abhâjâng du kalè sataon. Idul Fitri bân Idul Adha. Yâ, bâdâ, yâ. Allahu Akbar, Allah. Anjân binèna, adhu, la tellasan. Coba, mon enga' nèka dâ' remma, peddhâng ta' peddhâng jhâ' ghendheng. Peddhâng ta' peddhâng jhâ' cacat. Kèng mon andi' èlmo, yuwari sawatikum. Nemmoè kamma mèyan, maksudnya, ma' dâ' remma bâdâ. È TikTok. Ka kaulâ maso' akal, bhender, yâ, can kaulâ. Cocok, rè, parlo madâpa', rè, can kaulâ. Artèna napa? Ijâ abhâjâng sataon du kalè, Idul Fitri bân Idul Adha. Dhâddhi dhuhur la tadâ', asar la tadâ'. Abâ' ta' andi' èlmo. Dhâddhi adzan èsangghu takbiran. Dhâddhi andi' ana' lahèr, bâ, ètakbirè. Bidan, bâ, ngoca', "Duh, tellasan." Padahal mon ana'na lahèr, mon ka rèng lakè' bânnè tellasan, pasa'an. Polana sabidhâk arè ta' madâ' remma. Pasa'an. Abit. Jhâ' ghellâ', bân, yu. Sampèyan ta' tao penderitaan kami. Aduh. Allah. Ma' ta' nyarè polè, nyarè, mon ta' yobâr, yâ. Kalabân pangarep acara samangkèn rajâ'â barokah, rajâ'â manfaat. Trè-santrè sè asakola ka'dinto ollè èlmo manfaat, ollè èlmo barokah. Aponapa ghulâ ma' mator saka'dinto? Karna mangkèn ka'dinto dâpa' ka sèttong zaman bâdâ wujuddhâ, kèng tadâ' manfaatta. Bânnya' mangkèn, sebagaimana yang kita lihat dalam kehidupan sehari-hari, bâdâ wujud, kèng tadâ' manfaat. È man-ka'dimman èlmo tersebar, tapè terkadang manfaatta tadâ'. È man-ka'dimman ka'dinto para rabu bânnya' kennengngan, jâ-rajâ kennengnganna. Orèngnga tadâ'. Dhâddhi bânnya' mangkèn ka'dinto berwujud, tapè terkadang manfaatta tadâ', napa polè pas sampè' èngka' ka attas barokana, yâ jhâ' tadâ', jhâ' la manfaatta tadâ'. Lah, kita berharap èlmo sè èkaollè sareng trè-santrè ka'dinto wujuddhâ bâdâ, amin. Manfaatta bâdâ, amin. Tapè jhughân sè cè' tèngghina, barokana bânnya', amin. Lah, ka'dinto sè bâk-berrâ'. Nah, bilamana wujud bâdâ. Nah, cora' aja bâdâ sah. Cora' bâk remmè. Ta' patè kennèng ajhâk rembhâk. Èngghi, ghulâ saporana nèng, ghulâ u-jhâu ghulâ. U-jhâu, sèro morok. Apasa polè ghulâ? Bâk lapar. Dhâddhi pas la dâpa' ka kanto ternyata ta' patè ngèdingngaghi, tango ngadhep ka sè ngèdingngaghi. Èngghi. Saka'dinto. Bilamana ka'dinto wujud bâdâ, manfaat bâdâ, napa polè pas langsung barokah bâdâ, maka ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ kalambhi ka kaulâ bân panjhennengngan. Allah ka'dinto matoron tello' kalambhi. "Ya bani Adama qad anzalna 'alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha, wa libasut taqwa dzalika khair." Ta' osa, Ka'. Ta' mènèm. Kaulâ ta' patè nyaman rassa. Ini sabâ' è adâ'na Kè Rofik ini. "Wa libasut taqwa dzalika khair." Dhâbuèpon Allah, "Hè manossa, engko' rèya matoron ka bâ'na tello' kalambhi. Libasan yuwari sawatikum. Wa risha, bân kalambhi sè bisa èghâbây hiasan. Wa libasut taqwa dzalika khair, dhinèng kalambhi taqwa arèya lebbi bhâghus." Dhâddhi bâdâ tello' berarti. Ka'dinto mènabi wujuddhâ bâdâ, manfaatta bâdâ, bân barokana bâdâ. Kèra-kèra, ka'dinto kalambhi ponapa? Imam Al-Ghazali nèng dâlem kètabbhèpon Ihya, ghi' bab pertama, ka'dinto ternyata nukil sèttong penafsiran. "Libasan yuwari sawatikum" panèka yakni al-ilma. Kalambhi sè bisa notobhi aib, èngghi ka'dinto èlmo. Kalambhi sè bisa èghâbây hiasan, wa risha, èngghi ka'dinto yakin. "Wa libasut taqwa dzalika khair," kalambhi taqwa ka'dinto, bânnè kalambhi taqwa sè bâdâ nèng è toko ghâruwa. Bânnè. Kalambhi taqwa ka'dinto, yakni al-haya, todus. Dhâddhi tello' ka'dinto mènabi èkaandi' ana' kaulâ bân panjhennengngan, èkaandi' kaulâ bân panjhennengngan, ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ orèng sè ghântheng talèbât ghântheng, raddhin talèbât raddhin. Èlmo andi', yakin tebbus, todusân èngghi. Nèka insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè ghântheng bân sè cè' raddhin luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ panèka para rabu, trè-santrè sè bâdâ enga' panèka. Kèng bânnè kè santrè malolo, eppa'na bân embu'na sapanèka. Mon ghun mangkat dâri santrè malolo, ta' bisa. Allahumma shalli ala Muhammad. Bi' ghulâ empèyan èberri'na ko', apa sih? Èberri'na motivasi ghi. Ghulâ ta' lècèk, ghulâ ta' bhâi-ghâbâi, demi Allah, ghulâ mangkèn nèka ta' bhâi-ghâbâi. Empèyan atanya ka rèng Jatisari. Ternyata, yuwari sawatikum, kalambhi sè bisa notobhi aib. Mon la kadhung ollè barokana ghuru, ollè kadhung barokana èlmo. Pas kakorangan sè bâdâ ka'dissa' ta' patè peddhâng. Torè, mon ta' parcajâ. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Sampèyan ompama samangkèn, è ka'dinto bu-ibu sè bâdâ ternyata teppa' ka orèng, èobâ polè, anu, ka messon. Pessonan, ampon jhâ' bâ-obâ, Ka'. Sip, pon. Jhâ' monjung-juwing. Oke. Sampèyan ompama è kanto, ternyata teppa' ka ibu. Ngejuwing, Ka'. Jhâ' obâ polè. Ghi' buru kan nyaman, ghi' buru. Tes, tes. Halo. Soro aroko', wis. Soro aroko'. Soro, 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 soro. Soro aroko'. Hah? Conto, sampèyan ompama è ka'dinto teppa' ka ibu sè masakola pottrana otabâ mondhuk pottrana, teppa' ka orèng awam, ta' onèng maca. Betul? Sè lakè' jhughân ta' andi' pangkat. Tapè mon pottrana sampèyan andi' èlmo, bi' sampèyan èdu'aaghi malolo, èdorong malolo. Lobâr, Pa', rèng seppo sè ngoca' ta' andi' èlmo, sè ngoca' ta' bisa maca. Nororo'om, Pa'. Torè. Buktèyaghi mon ta' parcajâ. Èngghi, embu'en, ompama ibu'en orèng ta' onèng maca. Bapa'en ta' andi' pangkat, ta' èbâsa-bâsa orèng, ro. Kèng bi' sampèyan didorong terros, dipacu pottrana. Sabbhâr sampèyan, Ta' ngoso'an empèyan ka madrasah. Karena jelas ka'dinto sala sèttong sè tidak masukses na' poto asakola, rèng towana ngambulan ka madrasah. Bhender? Ngambulan ka madrasah. Sala ngambulan, dâ' cocoka ustad-ustad. Bâdâ? Jelas? Sampèyan ta' langkong mon mangghi'in pottrana sampèyan nèng è kellas enca'an dibully oleh temannya, ghâruwa sampèyan jhâ' langsung ghâlunok bungkol. Ghâruwa èsalaè bân kancana, polana ghânèka jhâ' tokang la-nyala. San la èsalaè bân kancana, pas nangès. San la nangès, pas alapora. Eppa' bân embu'en langsung narèma laporan aghâlunok bungkol. Pas entar ka madrasah sè sala ustad-ustadana. Napa polè pas ngoca' ghi' èlaporraghiyâ. Nèka mangkèn, zaman nèka mangkèn. Kèng mon sampèyan pas enga' panèka, kaulâ yakin, haqqul yakin, kaulâ yakin, haqqul yakin. Empèyan ana'na ta' kèra ollè èlmo. Anapa? Èmanja. Mon lambâ' ngoca' èpokol bân ustadda, molè kèng polana èpokol, ètambâi bân eppa'na. Ètambâi. Bi' embu'en, pas ghi' ngoca' embu'en, "Ko' ta' rida, Cong, bân mon ghi' molèya dâ' enna', kassa' ondur bân." Tèghâ ongghu mon lambâ'. Samangkèn jhâ' rèng tadâ'. Betul? Ngaollèya èlmo. Malarat. Betul? Mangkana torè, bismillahirrahmanirrahim. Na' potona empèyan nèka sè ghi' lempeng nèka. Nèka untuk mendorong na' potona empèyan asakola ghun sèttong. Mon mangkèn, ta' osa ocolè hadis, ta' osa ocolè ayat Qur'an. Nèka mon terro asakola ghun sèttong, mon ta' parcajâ toro' ghulâ. Napa? Sangowen. Jhâ' ocolè hadis, jhâ' ocolè hadis. Jhâ' ocolè ayat Qur'an. Morèd nèka mon terro asakola, sangowen. La berri' paseddheng, paraja, ta' osa ocolè napa, langsung alonca' mangkat. Kèng ocolèn hadis, mon ta' èsangoè, ta' berangkat jâ. Jelas? Ongghuwân? Èngghi. La coba nèka, anu, Cong. Bân rè-bân arè nyango bârâmpa? 10, 20? Bârâmpa? 2.000? 5.000? 5.000. Cocok modâ. 5.000, Na'? Ya, katakanlah 5.000. Mon 5.000 kalè 10, 50. Betul? Berarti sabulân tos 50. Lah, jârèya la. Mon la ta' endâ' sè asakola, napa bâdâi pèssè 10.000? Kan sango kan 5.000. Lah, bâr-kebberraghi 10, mon ta' alonca', ta' mokan. Wah, enga' ka carètana Kè Sowi. Kè Sowi almarhum apidato lambâ'. Bâdâ pangalaman. Ta' onèng jâ' è kamma. Jâ' nyala'aghi ghulâ carètana Kè Sowi. Polana ta' ghellem lahèr, pas makèpo' pèssè karènnèngan. Paèbuntu' è butol, jân. Paèkronnongaghi ka ana'na bibinèna, ghun paèbuntu' nongkrong. Ta' pas alonca'. Nèka sè acarèta lambâ' almarhum Kè Sowi sareng almarhum Kè Nuruddin. Enga' bhâi ghulâ. Carètana, pas alonca'. Padâ mon Kè Nuruddin sareng Kè Sowi. Ma' dhâddhi rèng towa sè ta' lebur ka pèssè. Jâ' bâji' ngèdhing sowarana pèssè, pas alonca'. Ya, ma' dâ-bâdâ, ya tao, bhender napa bhunten, penting rèng kaduwâ nèka rèng alèm. Orèng luar biasa, santrèna Syekh Ismail. Acarèta nga' ghânèka. Lah, dinah. Ghulâ ya, ghulâ acarèta ghun nerrossaghi carèta. Alonca'. Nèka ana' sampèyan, sè biyasa nyango 5.000, la berri' 10. Mon ta' alonca'. Ta' maso', Cong. Ta' nyaman bhâdhân, kok, Bu. La berri' 50. Maso' enjâ'? Mo maso'. Mon ta' parcajâ, Tarawiyân marèn? Ta' tarawiyân, Ka'? Dhu tao, ta' patè nyaman. Kala' saton. Atarawiyân, yâ, yâ, wah, yâ, tarawiyân. Saton 1000. Atarawiyân, kok ganggu, ah. Mangkana jhâ' yuhyin nufus, oh, boleh kan. Al-fulus yuhyin nufus. Ma fil fulus mampus can orèng. Ah, ghulâ mangkèn, ghun atanya ka sampèyan. Siap mendukung pottrana kaangghuy melastarè sakola? Siap. Napa polè ghellâ' Ustaz Siful ampon menyampaikan panjang lebar program lembaga pendidikan ka'dinto. Mabânnya' tahfidz-tahfidz can ghellâ' dhâggi'. Ampon bâdâ sè hafal saponapa, Ustaz Siful? Juz 30, can ko' 30 juz. Juz 30, sareng juz 29. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk santri-santri. Alhamdulillah. Nè'-kènè', sakemma sè apal juz 30, juz 29? Sè juz 29 kamma? Nèka. Alhamdulillah. Cè' kènè'en, Jo. Dâ', kamma na, embiyan? Torè ka attas. Yâ, tè sè bi' ghulâ embiyan. Èberri'na pèssè. Ka attas. Arè, kan ta' la bhendher langsung alonca' mon coba arè. Dâ' remma. Mara, mara, mara. Kala', anu, na. Mè' kala'. Ma' tako'na iyâ, Wan. Sakemma sè juz 29, 30, sakemma? Cek, cek. Semuanya. Semua. Juz 29. Juz 29 masih ngadâ'. Ghi' korang ka budi. Apa yang kamu hafal dari juz 29? Ayo, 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 ghântèna. Kamu kalau surat itu hafal apa Tabarok? Embiyan ambil tiga ayat, diteruskan tiga ayat berikutnya. Ollè 300. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah. Ya kan, bi' madrasah kan ghun èberri' vandel. Berri' anu, dhâddhi èberri' pèssè. Marèn la, poko' mellè pentol jadi marèn. Iyâ, Cong. Cong. Ghi' lakèna dâ' emma, Cong. Ma' ghun rèng-pamèrèng songko' kabbhi. Aduh. Lah, lap helap. Allahumma shalli ala Muhammad. Coba, kaulâ terro atanya ka sampèyan, ketika tadi itu sudah bisa melantunkan ayat Al-Qur'an, ala dhahri qalbin bil ghaib, dia tidak melihat, terus kemudian bisa tampil di hadapan banyak orang. Empèyan bâ' atanya lagi, "Ana'na sapa?" Kan ta' kèra. Èlang, Pak, eppa'na jhâ' dâ' remma, embu'na jhâ' dâ' remma, la pas molja, barokana èlmo. Libasan yuwari sawatikum. Kaulâ èstona, terus terang. Kaulâ kadhâng ketika melihat ini, kaulâ brebes mèlè, enga' ka embu', enga' ka eppa'. Èsto kan, kok? Kèto ta' èbâi-ghâbâi. Demi Allah, ta' èbâi-ghâbâi. Ka'dinto embu' dhân kaulâ kèto buta huruf asli. Jhâ' rèng mon ajhâr lambâ' ka Inpres, neng Jatisari, neng Jatisari, Kecamatan Jenggawah, Dusun Kerajaan. Nèka ajhâr anu, ka samaca. Ajhâr ka Inpres. Lambâ' bâdâ sekolahan Inpres. Ka'dinto sè terro ngajhi Qur'an, dhâri terro nembu' sè terro ngajhi Qur'an, embu' kaulâ panèka. Bi' kaka' sè anyama Mansur, panèka èmellèyaghi Qur'an elektrik. Dhâddhi bâdâ pulpenna, èseddhingngaghi. Pas amonyè ètèro, amonyè ètèro. Buta huruf embu' kaulâ. Eppa' kaulâ nè ulu-ulu aèng, bâ' kampong, lo bânyu. Nyaman mon nasè'. Lo bânyu, wallahi. Itu, bâ' kampong. Dhâddhi mon atanya Jatisari, bâ' kampong mon nasè'. Cuma ketika, maaf, maaf sekali lagi, ketika melahirkan dhân kaulâ, wah, mangkèn kaulâ pidato ngamanè. Èlang jhâ' eppa' bân embu' nèka buta huruf, Pak, èlang. Libasan yuwari sawatikum. Paham? Torè, mon sampèyan terro molja'a, ayo ana'na ka'dinto. Sotthok dâ' remma pottrana sampèyan terro dhâddhi orèng sè andi' èlmo. Ma'lè kakorangan-kakorangan sè bâdâ è dhân kaulâ bân panjhennengngan ma'lè tatotop. Nga' ghi' bhuru. Masya Allah, tabarakallah. Ghun coma, kaulâ mènta tolong, bilâ bâdâ andi' ana' cerdas enga' panèka, kodhu palebbi sossa katèmbhâng andi' ana' sè ta' patè cerdas. Anapa? Na'-kana' cerdas ka'dinto, kadhi ponapa sè sekkena ongghu talèna. Karena manabi cerdas, ka'dinto punya salah satu ciri. Napa? Kepingin tahu, kepingin tahu, kepingin tahu. Penasaran, penasaran, penasaran. Mangkana rata-rata na'-kana' cerdas ka'dinto molaè ghi' kènè', ka'dinto aktif, karena otaknya aktif. Dhâddhi, ajhâlân aktif. Mangkana, na'-kana' sè cerdas, du'aaghin ka Allah Ta'ala, malar moghâ abhârengnga bân pangatako'na dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyâ, mon sè ta' tao, rèkan jhâ' ta' patè cerdas, bhunten ta' patè osa talè, pajhât ta' patè man ka kamma. Neng-neng. Ghuru mon èpatoro'è pèssè, kadhâng pèssèna rèya talèna ghuru kita èbukka'. Mon na'-ana' sampèyan sè ta' patè cerdas, ghuru pas patoro'è pèssè, talè'èn. Pèssèna ghuru talè'èn, talè'èn dâri karèt napa? Karèt ghuru kita tabukka'. Bâdâ jhung pèssèna, Pa', jhung. Kasè. Ghi' karèt ghuru pagghun. Mon sè cerdas, bâdâ pèssèna. Saporana, Pa', kènè' ngangghuy, wa'. Ghuru mon sè cerdas. Dhâddhi orèng cerdas nèka sanèka. Mon sè ta' patè cerdas, ghânèka. Mangkana èberri' tong-sèttong nèka pastè bâdâ maziyah. Likulli syai'in maziyah. Setiap sesuatu pasti maziyatun. Pastè bâdâ keistimewaan. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina adzabannar." Dhâddhi, du'aan ulul albab panèka adalah, "Ya Allah, tidak ada ternyata apa yang Kau ciptakan yang sia-sia. Rabbana ma khalaqta hadza batil. Subhanaka faqina adzabannar." Maha suci Engkau, ya Allah, faqina adzabannar. Pajhâuwaghi abdhi dhâlem sadhâjâna dhâri adzab ajunan, adzab apoy naraka. Amin, ya rabbal alamin. Dâ' remma, lebur mon andi' ana' andi' èlmo, lebur? Alhamdulillah, mator sakalangkong. Bân malar moghâ andi' èlmo sè manfaat, malar moghâ andi' èlmo sè barokah. Kèng ghun mènta'a tolong. Dhâggi' bilâ ampon alumni dâri Nurul Anwar yang berada di bawah Yayasan Al Imron, ka'dinto walaupun sampèyan jhughân mondhuk neng Al Imron, bilâ ampon alumni, alumni sè nèka sè bâdâ, alumni sakola'an bân alumni pesantren. Tadâ' carètana alumni santri. Sènga', èolangana polè. Alumni nèka sokong alumni santri. Tapè alumni nèka adalah alumni pesantren otabâ alumni madrasah. Mon alumni santri bân alumni morèd, tadâ'. Bilâ abâ'na la santrè, ghân bilâ bhâi pagghun. Paham? Enjâ', engko' lambâ' sè aghuru ka abâ'na, engko' ta' aghuru ka pottrana. La ghuru mènta toro'. Sala. Pagghun bilâ bhâi ghuru, ghuru, morèd, morèd. Makè la abâ'na mangkèn la dhâddhi tokoh agama, dhâddhi tokoh masyarakat, bila di hadapan guru dan putra guru kita adalah tetap santri, karena tidak ada alumni santri, sè bâdâ alumni pesantren. Ghuru abdhina Ki Zuhri Zaini adhâbu, "Mon bâdâ santrè bân morèd, arèya ghi' ta' pegghâ' bân ghuruna, arèya padâ bân lajângan ghi' ta' pegghâ' talèna." Mon ghi' ta' pegghâ' talèna, ghi' bisa dikendalikan. Tapè mon la pegghâ' talèna, bhâkal noro' ghulina angèn, bahkan èrus-durus bân angèn, napa polè samangkèn bânnya' angèn puting beliung. Rè-merrè mangkèn sè anyama puting beliung. Mangkana nèka ghu'-lagghu' molaè ta' ècapo puting beliung. Jhâ' sampè' pegghâ' bân ghuruna. Apa boleh beda pendapat? Boleh. Ndak ada masalah. Imam Syafi'i beda pendapat sareng Imam Malik. Imam Malik beda pendapat sareng Imam Hanafi. Betul? Imam Ahmad ibni Hambal beda pendapat dengan Imam Syafi'i. Padahal Imam Ahmad bin Hambal ka'dinto santrèna Imam Syafi'i. Boleh beda pendapat, tapi asalkan tetap menjaga etika, tetap menjaga tata krama. Allahumma shalli ala Muhammad. Imam Ahmad bin Hambal ka'dinto sè mola lèbu ghâdhâbu ka pottrana Imam Syafi'i. Padahal beda pendapat. Imam Syafi'i nèka mon bâdâ seppo, mon abhâjâng seppo, kaulâ bân sampèyan sè noro' madzhab, akonot napa ta' akonot? Konot. Bahkan mon ta' akonot, kaulâ bân sampèyan èpakona sujud sahwi, betul? Kèng nèka sè bânnya' ta' ètegghu' bân jemaah umroh. Lah nèka, ta' langkong nyo'on sapora. Mangkèn bânnya' ta' èbâlâi. Nèka sè bânnya' ta' ètegghu' bân jemaah umroh. Jemaah umroh, jemaah haji, san bilâ dâpa' ka ka'dissa', pas cè' ka'sa'an. Dhâddhi la ta' akonot, la ta' anapa. Pas abâ'na ta' tao, jhâ' mon abâ'na noro' Imam Syafi'i, mon ta' akonot, asujud sahwi. Nah. Dâ' remma? Hah? Sip, ya, gua. Sapa ngoca' sip jadi kena? Èngghi, sip, ya, gua. Padahal, padahal, bâdâ dhâbu, abâ' ghân maca, "Waghfir lana ya Ghafur, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam," ghuru ampon memenuhi kunut. Dhâddhi, walaupun ta' maca, "Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait," dhâggi' mon ama'mom, polana tako' abit ghâllu ompama, ghân maca ghânèka, "Waghfirli ya Ghafur, waghfirli ya Ghafur, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam." Bâdâ sè adhâbu, ghânèka ampon padâ bân kunut. Tapè mon èabâssaghi bân ghulâ, èdhing-kèdhingngaghi, kunut panèka orèng maca, "Sami'allahu liman hamidah," imam sè kassa'. Nèka dhâri manjheng dhâri abit, jhâ' sakèng maca kunut marè. Bhender. Kèng teppo' kita jhâ' rèng-orèng awam la pas nyelodor. Allahu Akbar. Èngghi, pas ngoca', "Pong-pong bâdâ è dinna', kana'. Nèng è roma wa akonot, pong-pong bâdâ è dinna', jhâ' akonot." Pas sanèka, Pak. Molaè arassaè ta' akonot, ya, Pak. Padahal, mon embiyan ajhâr ilmu fikih, madhab kita, abâ' nèka mon ta' akonot, kodhu asujud sahwi. Kan begitu, kan? Lah, nèka kan pas ghâ-oghâ kaulâ bân sampèyan. Lah, dâ' remma carana? Ghi ghânèka, ngala' jhâlân tengnga, sè ghi' buru du'a sè sakonè' ghânèka, jhâ' pon ampon memenuhi syarat, atau kaulâ bân sampèyan baca du'ana, baca sè ta' kèra, ta' kèra lambat ta' napa. Allahu Akbar. Empèyan masa kodhu sedih, jhâ' ta' osa sedih. Mar nyamar kan kok. Sami'allahu liman hamidah. Kan imam lagi abit, bagi macem empèyan. Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman afait. Itu arapa? Imam la, Allahu Akbar. Maghi la sujud. Terrossaghi ghulâ dâlem. Jhâ' bâkon ghi' kajhâpo'. Essa. Kèng bâ, kèng bâ, apa jhâ' rèng la ta' tao nyamana. Bâ ngoca'. Aduh, pong-pong bâdâ dinna'. Ta' konon sakalè. Paham, ghi? Lah, kan cè' peddhâng jhâ' andi' aib. Peddhâng jhâ' andi' aib. Peddhâng jhâ' andi' cacat. Berarti kan cè' peddhâng jhâ' ta' tao napa. Kèng sabâb èlmo, yuwari sawatikum. Gara-gara èlmo, akhèr pas cacat ta' pas èpangghi. Sè lucu napa? Mon polana bâdâ è TikTok rowa. Bâdâ orèng ta' towa abhâjâng, bân abhâjâng bân tawèra Idul Fitri bân Idul Adha. Taonan, sataon du kalè, ro. Idul Fitri bân Idul Adha. Apasa ta' apasa? Kèng Idul Fitri noro' abhâjâng. Dhing-kèdhingna mon abhâjâng nèng Idul Fitri, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karena takbir. Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Andi' ana', bâ, bân bidhâna. Adhâni bhâi. Bhâi takbir. Allahu Akbar, Allah. Jhâ' rèng ta' ngèdhing adzan. Dhing-kèdhingna takbir malolo. Jhâ' rèng abhâjâng du kalè sataon. Idul Fitri bân Idul Adha. Yâ, bâdâ, yâ. Allahu Akbar, Allah. Anjân bidhâna, adhu, la tellasan. Coba, mon enga' nèka dâ' remma, peddhâng ta' peddhâng jhâ' gendheng. Peddhâng ta' peddhâng jhâ' cacat. Kèng mon andi' èlmo, yuwari sawatikum. Nemmo è kamma mèyan, Mas, ma' dâ' remma bâdâ. È TikTok. Ka ghulâ maso' akal, è bhendher è can ghulâ. Cocok rè, parlo madâpa' rè can ghulâ. Artèna napa? Ijâ abhâjâng sataon du kalè, Idul Fitri bân Idul Adha. Dhâddhi dhuhur la tadâ', asar la tadâ'. Abâ' ta' andi' èlmo. Dhâddhi adzan è sangko' takbiran. Dhâddhi andi' ana' lahèr, bâ, è takbir. Bidan bâ ngoca', "Duh, tellasan." Padahal mon ana'na lahèr, mon ka rèng lakè' bânnè tellasan, pasa'an. Polana sabidhâk arè ta' madâ' remma. Pasa'an. Abit. Jhâ' ghellâ', bân, yu. Sampèyan ta' tao penderitaan kami. Aduh. Allah. Ma' ta' nyarè polè, nyarè, mon ta' yobâr, yâ. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Ngartè, pon, keteranganna ghulâ, yâ. Sip, sip, dâ' iyâ, nèrè. Mon semma' bân pondhuk langsung ngartè. Tao apa kèng noro' tema ngartè apa kèng. Dhâddhi marèna, marèna sampèyan mon ètanya'aghi, "Rabu yâ, Kèng?" "Iyâ." "Nerrangaghi yâ, kalambhi." Adhu, bâdâ, Pak, ngoca' lakèna. Ente', Kèng. Jhâ' ghi' tellasan abit, jârèya ma' nerrangaghi kalambhi. Dhâddhi kalambhi. Libasan yuwari sawatikum. Wes, nomor dua. Bâdâ kalambhi nèka, Bu, ghâbây jhân maraddhin. Ghâbây jhân maghântheng. Hiasan. Risha. Rish. Rish. Nèka kalambhi maghântheng. Hiasan. Apa rish itu? Yakin. Bapak Ibu, orèng mangkèn bân orèng lambâ' nèka duwâ'na padâ. Sè ta' padâ nèka yakin. Yakin. Orèng lambâ' nèka dhâri yakinna luar biasa. Duwâ' jhân ta' manjhât, dimmanjhât. Èngghi. Enga' duwâ'na Kè Damanhuri duwâ' potè sè èparèngaghi ka Kè Abu Bakar Dhemmabu. Nyo'on ta' rèpot, nyo'on ta' rèpot, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyo'on ta' rèpot, nyo'on ta' rèpot, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Duwâ'na jhu' rapa, pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dhâddhi can ghulâ nèka sè mandhi, birahmatika ya arhamar rahimin. Mangkana sampèyan sè nèka, alakèya, alakèya, birahmatika ya arhamar rahimin. Abiniyah, abiniyah, birahmatika ya arhamar rahimin. Maso' akal? Hah? Èngghi, èngghi. Empèyan coba buka, engkè dulu, ghi' èsarè nèng kanto dulu. Nèka ghulâ andi' fotokopian kanto. Ah, bâdâ. Sip. Bismillahirrahmanirrahim. Ka'dinto ternyata, nèng dâlem sèttong hadis, sèra-sèra orèng sè maca Ya Arhamar Rahimin, kènto, Ya Arhamar Rahimin, ka'dinto akhèrra orèng sè maca Ya Arhamar Rahimin tello kalè, nèng è kètab ka'dinto. Sapa-sapa orèng sè maca Ya Arhamar Rahimin tello kalè, maka marè maca tello kalè ka'dinto, ternyata, para tarètan, ternyata Allah sè Arhamur Rahimin, Dzat sè Arhamur Rahimin, palèng bellas, palèng bellas, bellas, nèka pas ngadhep. Ngadhep sapanèka. Mara, bân mènta apa ka engko' bi' engko' bân èberri'na sadhâjâ. Maka dhâbuna ulama, sala sèttong, èolangana polè, sala sèttong du'a mon terro mandiyâ, maca Ya Arhamar Rahimin tello kalè. Dhâddhi, mon orèng maca, "Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin," inna Arhamar Rahimin qad aqbala alaih. Arhamar Rahimin nèka, Dzat Arhamar Rahimin, pas ngadhep ka bâ'na. Pas ngadhep. Mara, bân mènta apa? Allahu Akbar. Dhâddhi, empèyan napa sè èpènta, mustajab. Ghânèka du'a ghi' bhuru ghânèka. Birahmatika ya arhamar rahimin. Nyo'on ta' rèpot, nyo'on ta' rèpot. Birahmatika ya arhamar rahimin. Dhâddhi, can ghulâ sè mandhi, birahmatika ya arhamar rahimin. Du'a nga' ghânèka mon lambâ' jhâ' mandhina. Kèng mon èbâghi ka rèng mangkèn pas ngoca', "Iyâ, ta?" Bâ' ongghuwânna, iyâ. Bhender? Sakalangkong. Termasuk, iyâ, termasuk, ya. Termasuk, èngghi, termasuk. Termasuk orèng jhâu kèng ma'-semma' ka ka'dinto. Termasuk èngghi sampèyan, iyâ, sè ta' kèra parcajâ. Coba, Kèyaè Musleh, sampèyan baca hadis, torè. Inna lillahi, bânnè wa inna ilaihi raji'un. Ma' pas langsung inna ilaihi raji'un. Ai, padhâng rè. Nèka nèng Sahih, nèng Sahih Targhib wa Tarhib. Nèka nèng Sahih Targhib wa Tarhib. Wes. Inna lillahi malakan muwakkalan. Songghuna Allah nèka andi' malaèkat sè èbâkkèlaghi, artèna dipasrahi urusan. Biman yaqulu ya arhamar rahimin. Dhâddhi bâdâ malaèkat khusus, petugas sè nyarè orèng maca ya arhamar rahimin. Allah. Dhâddhi bâdâ malaèkat sè khusus nyarè orèng sè maca ya arhamar rahimin. Wes, langsung. Faman qalaha salasan. Maka sapa-sapa orèng sè maca ya arhamar rahimin tello kalè, qalal malaku, maka malaèkat pas adhâbu sè seddi'in, "Ya arhamar rahimin qad aqbala ilaik, fasal." Eh, satèya Allah la ngadhep ka bâ'na, dhuli mènta. Sahih, Pak, hadis, Pak. Jârèya nyaman, nyaman. Sampèyan mana tanya, "Ghulâ nyarèya du'a mandhi, ta' osa nyarè man-kapan, nèka pon nemmo." Dâri hadis, dâri Kanjeng Nabi. Dhâggi' sampèyan, toju' nèng pabhâjângan, langsung ngoca', "Ya Arhamar Rahimin." Jhâ' ru-kaburu nè. "Ya Arhamar Rahimin, Rahimin, Rahimin." Apa jadi? Laonan, laonan. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Angka' tanangnga, pas èkabâlâ bi' ghulâ carana. Ente ghâllu. Èbâlâ. Mara èdingngaghi. Ya Allah, abdhina ngèdhing kabhâr dâri pangajiân. Bâdâ hadis Nabi Muhammad adhâbu, jâèpon mon rèng maca "Ya Arhamar Rahimin" tello kalè, bâdâ malaèkat adhâbu, "Ajunan ampon ngatorè ponapa sè èpènta'a, bânnè èparèngngaghiyâ. Abdhina andi' hajhât, ya Allah." Dâ' iyâ. Sambi nèka, hadis nèka sambi. Coba langsung, "Ya Allah, arèsan tako'." Ghulâ ngoca' nga' nèka napa? Polana bâdâ hadis, nga' nèka, "Man i'tadzara qabilal udzra. Man i'tadzara qabila udzrahu." Maaf, qabila udzrahu. Sapa orèng sè mengajukan alasan ka Allah, ètarèma alasan Allah. Dhâddhi, ajuwaghi alasan sampèyan, ghi, Bu. Ya Allah. Iyâ, dhi. Jâèpon pangajiân, kabâlâ jân ghulâ ko' mellè noro'è. Iyâ, masalah ta' pamèlo, kèna. Jâèpon pangajiân. Marè nèka. Jâèpon pangajiân, èpadâpa' sareng Kè Musleh è dhâlemma kèyaè neng Nurul Anwar. Jâèpon, mènabi maca "Ya Arhamar Rahimin" tello kalè, pas malaèkat adhâbu, "Ajunan jâèpon ampon ngadhep ka sè maca. Abdhina marè maca, abdhina andi' hajhât, ya Allah, patekka'aghi." Sebbhut, Pak. Ya. Dârâ mana? Lèna'na. La, jâèpon Kè Rofik. Lèna'na. Bânnè teknikna. Ma' lèna'na. Buktèna. Ayo. Empèyan toman ngèdhing kisah tiga orang yang terjebak di gua itu. Hadis tentang masalah gua, tuh. Èngghi? Dâremma. Dâremma, ghi? Dâremma, Nyai? Lah, rowa, mengungkap satu kebaikan. Dâ' iyâ carèta. Syah. Bâdâ tello orèng lan-jhâlânan. Pas temmo bâdâ lobâng, pas maso', ta' ètemmo jâ' ghuwâ. Pas tatotop. Dhek! Sè katellona pas ngoca', "Wah, bucco' rè. Matè rè mon pas ta' bisa kalowar." Lah, masing-masing orang ini pas mengajukan alasan. "Ya Allah, saya punya kebaikan berbakti kepada kedua orang tua. Ceritanya begini," carèta'aghi ya. "Saya ketika ini, ketika ini, saya tertidur sampai anu-anu. Ya Allah, bilamana ini perbuatan ini baik, ya Allah, dan diterima, bukalah pintu ini." Pas èbukka' sè partello'. Crat. Pas sè nomer duwâ' tello'. Ah, engko' andi' iyâ, Pak. Mon sè partello' kalè tello' kan bukka' kabbhi, Pak. Pas sèttong lè, lucu sè sèttong, Pak. Arè teppa' kèrèng Bârâghân. Iyâ kan Kecamatan Bârâghân. Iyâ, mana? Ateppa' kèrèng Sumedang, wah, kok ada nih. Iyâ, ini kaki, ini kaki. Lebur, jujur, jârè ka Allah, ngusullaghi ka nèka. Ngaratani kabhâghusân laèn, kan. Abdhina pernah terro ka rèng binè', ya Allah. Bâdâ hadis, ya. Abdhina terro ka rèng binè', ya Allah. Salaghi lè-bâlè ka'dinto. Èser-ser pon abdhi. Asal ta' endâ', ya Allah. Ta' endâ'. Bi' abdhina èberri' pèssè. Wah, neng-enneng temmo. Bâkto ka'dinto kaulâ karè wân-du'ânan, ya Allah. Cè' kadhâ' jârèya kabâdâ. Waduh, karè wân-du'ânan, ya Allah. Ngaghâ' ètompa'a bân abdhina. Rèya. Ngaghâ' ètompa'a bân abdhina. Ka'dinto pas ngoca', "Ya Allah, embiyan sè mabellâ'â ghulâ." Pas toron abdhina. Pas enga' ka'dinto, jhâ' kalakowan ka'dinto kalakowan dhusa. Pas enga' abdhina ka ajunan. Dhu, mon ka'dinto ghi' ètarèma bân ajunan. Makè nga' ka'dinto. Jhâ' rèng abdhina toron bânnè kèng dâ' remma, ya Allah. Kèng enga' jhâ' nèka dhusa, toron abdhina. Mon panèka bisa ètarèma bân ajunan, bukka'aghi. Ternyata abukka' ongghu, sret. Mara. Dhâddhi, anu, istilahna Ki Rafiq, na'-na'. Berarti kan makè sè nèka, abdhina dhimèn kalakè ta' endâ', ya Allah. Kèng èpaksa bân eppa' bân embu'. Kèng abdhina è dhâlem atè kèng atoro' eppa' bân embu' polana ka'dinto patapa'an. Abdhina ka'dinto pajhât kodhu atoro' karna tako' mè' ta' ollè barokah. Mon ka'dinto kèrana ètarèma sareng ajunan. Arèsan lagghu', ya Allah. Maso', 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 maso'. Anapa? Karena dhâbuna ulama, amal baik itu bisa dijadikan salah satu alasan untuk dimustajab doa. Allah. Amin, amin, amin. Si. Macora èamallaghi, ya. Iyâ, kèng mon ta' andi' kabhâghusân sakalè, jhâ' sun-usun. Pas Allah adhâbu, "Adâ', catet, adâ' jhâ' matowa." Sama seperti kiai di Bangkalan, sè pottrana terjebak waktona pesantren neng Sidoarjo rebbhu. Nèka nangès, nangès. Duh, tadâ', tadâ'. Mator kan ka Allah, "Ya Allah, abdhina ta' mènta ongkos, abdhina ta' mènta ponapa. Parjuwangan abdhina sè ri'-bâri'na ka'dissa', maddhek pesantren, maddhek ka'dinto, berjuang neng NU kabbhi. Abdhina ta' mènta ponapa, ya Allah. Ana' maodi'aghi, ana' maodi'aghi." Lebbâ enga' jân, jhâ' bân kè seppo pernah èparèngè, mon bâdâ orèng nger-kalènger, nger-kalènger, ghâro sakè' ghâro, soro maca'aghi surat Kahfi. Ghuru, mon ghi' ta' dâpa' ka ajhâl, ca'èpon, dhuli jâgâ. Otabâ, mon ghi' ta' dâpa' ka ajhâl, satèdhungnga ghuru amèmpè bâri' dhâ'âr. Dhâddhi maca surat Kahfi malolo sè kèyaè, kan. Maca surat Kahfi malolo. Akhèrra para rabu, ka'dinto ternyata bisa keluar. Sella keluar, ta' rèng pajâgâ ana'. Pas takerjhât, tertidur selama 3 hari. Sè ètanya'aghi, "Bâ' ta' lapar, Bâ'?" "Bhunten, jhâ' ghulâ bân bâkto bâdâ sè aberri' dhâ'âr." Allah. Mangkana maca surat Kahfi, yo. Jum'at, wah, ta' maca surat Kahfi. Wah, malolo makalowar. Wah, malolo. WA lo malolo persiapan malam Jum'at. Wah, malolo merriyem. Wah, malolo merriyem. Surat Kahfi, kok. Merriyem. Hah, pamololo bab jârèya malolo. Padâ bab laèn. Iyâ, mon polana cè' saèna, Nurul Anwar lè bânnya' morèd. Benar, moghâ tekka hajat. Allahumma shalli ala Muhammad. Ollè bârâmpa mennit? Ollè 50? Sip. Korang 10 mennit. Kol 9 apa, yâ? Ayo, kol 11. Ghulâ nèka mangkèn teppa' ka jadwal aolem. Ka kanto, paghi' ka bârâ', ro ka bârâ', malèbât iyâ dâ' roma mal. Romana ta' seppè. Ka bârâ', paghi' ka tèmor malè. Pokok aolem. Wes, lanjut, ghi. Sè nomer tello', wa libasut taqwa, todus. Todus nèka mangkèn la ta' patè bâdâ. Conto, nomer, bânnya' mangkèn di media-media sosial makè rèng binè' abhânta bu-cerobung. Bhender, ghi? Ellos, ellos, bhâreng lem-dâlem. Empèyan mawon, berarti nyongngo' ngèm, empèyan? Iyâ. Iyâ, mon ta' nyongngo' tao. Enjâ' ta' ngellèk. Jhâ' mon taksibun. Palang, padahal ana'na bâdâ è roma, ko' ma' kaèn. Engko' ghi' ngoca' ngellèk. Ya Allah, dhâddhi begitu. Mangkèn los, los. Anapa? Putus sebenarnya dengan Allah, disconnect. Orèng nèka mon ghi' ta' putus bân Allah, todus, dhi. Todus. Ghi' sè anu kodhu todus. Kèngèng. Kaulâ mator, yâ. Mon kabhâghusân èpapeddhâng ta' masalah. Kèng demi syiar, yâ, Bang. Kèng mon kajhubâ'ân jhâ' papeddhâng. Karena ka'dinto termasuk mujahir. Mujahir ka'dinto, dhâbuna Kanjeng Nabi, anèka sè ampo ta' èsapora. "Kullu ummati mu'afa illal mujahirin." Tang ommat rè kabbhi èsapora, kecuali sè mujahir. Sèra mujahirin ka'dinto? Orèng sè dhâng-peddhâng alako ma'siyat, èbir-birbir èomommaghi ka orèng. Jangan. Loh, katanya mon dhusa ka'dinto èkabâlâ. Bâ, mon èkabâlâ, tako' pas bânnya' kancana. Ta' ènggi, jhâk-ngajhâk. Polana napa? As-sahibu sahibun. Kanca nèka najhâk. Sampèyan mangkèn nèka hadir ka'dinto. Sè pas kenceng nèka kan polana bânnya' kancana. Apa mon tadâ' kancana ma' nyarè lakon? Pas neng-neng è kanto kadhibi'. Wah, molèya ghulâ. Ta' nogo' sampèyan. Tapè nèka karna bânnya' kancana, makè la panas kadhâng nèka. Lah nèka, contona, jhâ' kanto nèka mandhi. Jhâ' mosèm ojhân terros. Ma' pas papanas kadhâng nèka. Jhâ' rèng tokang sarang along-polong nèka. Ngala Bersatu. Maraè bagaimana nè? Jhâ' panas. Acora' kèng bânnè nambârâ' rowa. Padahal nè nambârâ' mangkèn nèka. Jhâ' pas nèmor. Arè marèn kaulâ toron, terros nèka. Ghi' bâdâ acara. Bâ, karè apa acarana? Oh, dhâggi' malem, yo. Dhâggi' ghi' penampilan. Apa kabâlâ ka sè nyarang soro jhân diocol. Biyasana, pas toron kèyaè, no. Terros, Bang. La èocol la marè, kowa. Oh, dhâggi' ghi' bâdâ acara dhâggi'. Sip, alhamdulillah. Sambi tanya'aghi malè ta' ngonjhâng malolo. Jhâ' dâ' remma nèng. Kèng tapè jhâ' rèng anu nèng, padâ bân massa'an, ro. Massa'an nèka kan nang-tanangan. Mon dhâbuna Kè Muhammad Nungsari ka ghulâ, saksèna Kè Sahlan. Du'a rè lo'-colo'an lan nèko. Dhâbuna Kè Muhammad Nungsari, du'a rè lo'-colo'an lan nèko. Padâ duwâna kèng laèn lèsanna, ta' padâ jhâlân nèko. Padâ bân massa'an. Massa'an nèka nang-tanangan. Èngghi, conto, empèyan nyongngo' nèng ikan, napa sè nèka? 2 sendok garam. Penyedap rasa setengah sendok. Marè sanèka full pon ètoro' sampè' bân lèko-lèko ètoro'. Kakan. Paè', Pak. Paè', Pak. Lo', anu, nang-tanangan. Coba, coba. Bâdâ rèng dhâghâng rojhâk è kanto? Bâ' ello', tello'. Bâdâ rèng dhâghâng rojhâk è kanto? Sè ajhuwâl embu'en. Ghi? Wè, wè. Embu'en sakè', ana'na ghântè. Yâ, bâs bân ana'na. Takarannya persis. Ayo tarowan mon kèng padâ rassana. Ta' padâ. Makè wiridan apa nyandriyan dhâggi'? Ongghu. Jhâ' rèng mon teppa' nèka sè cè' mandina, Guru. Dhâbuna beliau, jhâ' nèng bâktona ka'dinto. Maaf, ghi. Kè Sahlan ka'dinto marèksanè ka Kè Muhammad. Bâdâ kèyaè nèng grup ka'dinto. Ka'dinto mon nolès les-tolèsan nèng aziman. Sambi abhânta. Napa dâ' parlo napa, Mbak? Anu ka'dinto kè. Oh, èngghi. Tèngghâl terros salamet, Pak. Èko terros. Nèka. Dhâddhi sapa nèka? Padahal dipinta pas menjelaskan. Itu mandiyan, Pak. Nèka, nèka. Sapa nèka Muhammad? Lo'-colo'an. Kèng bânnè dhâri ghulâ, lho. Mon ghulâ tako' ghulâ. Yâ, jhâ' rèng-rèng wali sè adhâbu, "Du'a rè lo'-colo'an." Mungkin, mungkin, mungkin. Nèka'na padâ, jhilâna padâ, padâ sèttong produk. Kèng atèna sambhungnga ta' padâ. Betul? Atèna sambhungnga ta' padâ. Nah, empèyan torè, terutama nè'-binè', todus panèka kodhu tèngghiyân bân rèng lakè'. Karena dua sifat khas perempuan itu, kata Sayyidina Ali. Sèttong, todusân. Dua, cerrè'. Sayyidina Ali sè adhâbu, jhâ' ghighir ka ghulâ. Ma' ghulâ sè ghighirna. Dhâddhi, sèttong, todusân, dua, cerrè'. Mengapa? Karena orèng binè' panèka sè ngator urusan belanja keluarga. Mon ta' cerrè', lobâr. Dhâddhi, cerrè'. Dhâddhi perhitungan, ro. Perhitungan. Mon lakè'an, kan ta' patè perhitungan. Can lakè'an, "Yâ, satèya, satèya lagghu' mon temmo lagghu'." Bâdâ istilah sanèka, "Mon ghi' bârâssa, mon ghi' sehatta, nemmo." Kan sanèka kan, ghi? Biyasa. Mon rèng lakè' nèka cerrè', ta' nemmo kanca. Karena rèng lakè' panèka nemmo kanca nèka sabâb kèng polana lambâ', bânnya' parembhâghân. Dhâddhi mon orèng lebur aparembhâghân satu sama lain, pas orèngnga cerrè', ghuru ètoraè, "La jhâ' rembhâghân bân rowa. Cèlo', cèlo'. Paè', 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 paè'." Ngartè, ngartè? Mon binè'an, pajhât la biyasa, karena perhitungan empèyan. Lagghu' pa-apa, dumalem pa-apa. Dhâddhi mon empèyan cerrè', biyasa. Kèng jhâ' ra-sara. Betul? Cerrè' èyatorè, kèng jhâ' ra-sara. Sakalangkong. Berarti empèyan ngartè bân paham. Artèna, cerrè' nèka bâdâ kennengnganna, lambâ' mon ka rèng binè' bâdâ kennengnganna. Conto, ghulâ matora, mon urusan madrasah, cerrè'-cerrè'. Ah, ta' la neng-neng, adâ' la, wah, ngoca', ma' pa'-dâpa'-dâ'enna' kèyaè rèya. Bânnè pa'-dâpa', kèng èpadâpa'. Ma'lè napa? Ma'lè dhâddhi bahan evaluasi ke depan, sehingga ke depan wali santri ka'dinto jân hebat, wali santri jân mendorong pottrana, pottra-pottrèna ollè èlmo manfaat bân barokah. Yang dua tadi saya kasih uang mau dibelikan apa itu? Pentol? Jangan dibelikan pulsa ya. Jangan. Beli lain pulsa, wah pulsa. Ya, wis. Mandhâr èlmo kita manfaat bân omor dâpa' ka Ramadan. Madrasah ka'dinto terus berjalan, terus berjalan, terus berjalan. Bân malar moghâ kaulâ bân ajunan selalu dilindungi oleh Allah. Bu, ghulâ matoro'a, sisihkan. Empèyan mon maca Ya Arhamar Rahimin tello kalè, sisihkan kita dan orang Islam yang lain, èparèngana salamet dâri bencana alam. Karena mangkèn cè' bânnya'an bencana-bencana yang terjadi. Tèngghi. Cuman kaman dâri parèngana salamet. Pon. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam. Shalawatullah. Sekali lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Al-Fatihah. Saka'dinto pamator, korang bân langkongèpon nyo'on sapora. Nah, langsung doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin nuri dzati wa sirri sari fi sairil asma wa sifat. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Nas'aluka an taj'alana wa auladana wa dzurriyyatina minal ulama'is salihin, al mujtahidin, al amilin, al muwaffaqina lil khairat, al hadin, al muhtadin ila siratikal mustaqim, al faizin bi sa'adatid darain, az zairin ila baitikal haram wa ila qabri nabiyyika alaihi afdhalus salati wassalam, fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram. Wa an tulhimana wa iyyahum ilman nafi'an ladunniyan wa ilman rabbaniyan bi kamalil amni was sihha wal kifayah, bi rahmatika wa syafa'ati rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحرمة الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.